Gethin, Nyth, Brân, gan Gareth Evans. Rhan 1, Pennod 1. Doedd dim dianc. Brwydrodd Gethin I fyny'r llethyr trwy'r goedwig drwchus ddi, ond roedd yr anghenfil oedd am ei waed yn nesau gyda phob cam. Roedd hi mor dywyll, doedd dim posib gweld llawer, ond rhwng y brigau fe welai Gethin ambell fflach dan olau oer y lloer. Llygaid gwyrdd yn rythu, danedd miniog melyn yn sgyrnygu, a chyntffon hir yn llithro fel neidr trwy'r dail. Ceisiodd Gethin redeg yn gynt, ond roedd y llawr fel triog sticlyd, ac yn lle cyflymu roedd yn erafu. Y tu ôl iddo clywodd sŵn rio byddarol. Roedd y creadur ar ei war. Y peth nesaf roedd Gethin ar ei led ar y llawr, a'r bwystfil yn glyfwyrio drosto. Caeodd ei lygad yn dyn wrth I boi'r sir y creadur wlychu ei wyneb. Yna daeth y boen. Tu hwnt I ddim byd roedd Gethin erioed wedi ddioddef. Wrth I gryfangau'r bwystfil drywanu ei frest, darnio cywyll ei asennau a'i rwygo ar agor. Deffrodd Gethin yn chwys domen. Nid mewn coedwig dywyll roedd wedi'r cwbl, ond yn ei wely. Daeth ryddhad o sylweddoli mai hunllef oedd y cyfan. Ond ryddhad dros dro'n unig oedd hwnnw am 2 reswm. Yn gyntaf, am fod y boen yn ei frest yn fyw iawn, ac yn ail, am fod bywyd bob dydd yn tipyn o hunllef iddo hefyd erbyn hyn. Grandawodd ar ei frest yn canu grwndi, yn union fel byddai brest ei dad cu yn ei wneud pan fydda'r tywydd yn troi. Trodd yn ei wely mwyn ceisio gwneud ei hun yn fwy cyfforddus, a syllodd ar ei gloc larwm digidol yn disgleirio trwy lwydni bore'r bach. 5 munud I 7. 5 munud tan i'r larwm ganu. Doedd dim pwynt ceisio mynd yn ôl I gysgu. Cododd Gethin gan grynu, nad oedd hi'n oer iawn. Diffoddodd y larwm a roi'r golau ymlaen. Roedd ei frest yn dal yn brifo. Ceisiodd reoli ei anadlu. Bydda ei fam yn dod I mewn i'w stafell am 10 munud I wneud yn siŵr ei fod wedi codi, a doedd ddim eisiau iddi sylwi bod rhywbeth o'i le. Mewn eiliad o banic, byddai'n cael pyliau i'r fath weithiau, edrychodd o gwmpas I wneud yn siŵr fod popeth yn dal yn ei briod le. Yr atlas glob oedd yn goleuo, ei lyfrau, y gist wydr hir sgwar oedd yn gatref i'w anifail anwes, a'r poster o Mo Farah ar y wal, ei lygad yn pefrio bron mor llachar ar cloc larwm. Roedd trefn yn bwysig, yn arbennig yn ei stafell wely, yr unig le y teimlau Gethin yn gwbl ddiogel. Wrth iddo wisgo, clywodd lais ei fam yn treiddio drwy'r tŷ, ond nid galw ar Gethin roedd hi. Bian y sylweddolodd fod llais arall yn cystadlu gyda un hi, llais dyn. Roedd ei fam a'i dad cu yn nghyddfa ei gilydd fel arfer. Caeodd Gethin ei lygad yn dyn a gwasgu ei ddwylo yn erbyn ei glistiau. Yn sydyn, aeth popeth yn dywel, ac yna clywodd ddrws yn cael ei gau yn glep. Eisteddodd Gethin ar erchwyn y gwely, yn disgwyl i'w fam ei alw. Arrosodd, ac arrosodd, ac arrosodd eto. Dim smic. Dechreuodd deimlo'n anesmwyth. O'r diwedd, magodd ddigon o blwc I fynd I lawr y grisiau. Ar ôl cripian heibio'r stafell ganol lle, roedd ei dad cu bellach yn cysgu am ei fod yn methu cerdded I fyny'r grisiau ragor. Cerddodd Gethin I mewn i'r gegin a gweld ei fam yno yn sefyll yn stond, yn syllu allan drwy'r ffenest.
Sylwodd hi ddim arno. Roedd hi'n bell i ffwrdd. Roedd rhyw dywelwch llethol yn llenwi'r stafell, fel niwl rewllyd anymunol. Safodd Gethin yn ei unfan, a disgwyl i'w fam ddod ati hi'n hun. Helen oedd ei henw. Pan fydde hi'n gwenu, roedd ei wyneb yn goleuo ac edrychau'n ifanc iawn, ond oedd hi ddim yn gwenu yn aml. Roedd hi'n gweithio mewn canolfan alwadau yn ateb cwestiynau twp trwy'r dydd. Ac ar ben hyn, roedd yn gofalu ar ôl ei thad, neu grantia, fel bydde tad cu Gethin yn mynnu cael ei alw. Roedd Gethin a'i fam newydd symud i fyw i gartref grantia ar gyrion Pontypridd, wedi i'w gyflwr weithygu rhyw 3 mis ynghynt. Heb rybydd, trodd ei fam oddi wrth y ffenest a wynebu Gethin. Beth yw'r rhain? Gyfynodd, gan estyn cledyr ei llaw tuag ato. Edrychodd Gethin yn syn. Stwmp sigaret. Ro'n nhw yn dy fag, esboniodd ei fam. Doedd dim angen mwy na geiliad ar Gethin i wybod pwy oedd ar fai. Cai Thomas. Dim fi roddodd nhw na, mynodd Gethin yn fyrsiog gan ddweud y gwir. Fi'n gobeithio hefyd, ond pwy nath? Doedd fyw iddo ddweud wrthi beth roedd yn ei ame. Fyw iddo ddweud wrthi am Cai, oedd yn ei boenydio fyth y beinydd. Nac am bawb arall yn ei ysgol newydd oedd naillai yn ei wewdio neu'n ei anwybyddu. Nid fod pethau wedi bod yn llawer haws iddo yn ei hen ysgol, betai Gethin yn gwbl onest. Just y boys yn cael laff. So fi'n meddwl fod e'n ddoniol iawn, typun. Gwyngodd Gethin wrth i'w fam astudio ei wyneb yn fanwl am ryw arwydd a'i fod yn dweud celwydd. Teimlodd ei anadl yn cyflymu. Ofnau y byddai ei frest yn dechrau gwychian eto. Mae popeth yn iawn yn yr ysgol yw e? Ydy, wrth gwrs fod e, atebodd Gethin, ychydig yn rhy frysiog. Achos, os wyt ti'n cael dy fwlio, rhaid i ti weid. Fi'n gwybod, mam, ond mae popeth yn iawn, onest. Drychodd ei fam arno eto yn fanwl. Oedd hi'n ei gredu? Oce, ond allet di plis dweud wrth dy ffrindiau i peidio wneud rhywbeth mor ddwl to, gorchmynodd. Nodiodd Gethin yn frwd yn cytuno. Doedd e ddim am iddi holi ragor. Rhaid ei fod wedi ei hargyhoeddi oherwydd aeth ei fam i fyny'r grisiau i orffen gwisgo, gan bwysleisio ei fod bellach yn hwyr i'r gwaith. Diolch i Gethin. Doedd dim chwant brecwast arno o gwbl erbyn hyn, felly stwffiodd llond llaw o cornflakes i'w geg a'i crensian yn frysiog heb fodani ei roi mewn bowlen, heb sôn am ychwanegu llaeth. Meddyliodd am y ddiwrnod oedd o'i flaen yn yr ysgol a suddodd ei galon. Sylwodd ei fod wedi gollwng ambell cornflake ar y bwrdd. Casglodd nhw'n ofalus cyn ei roi yn ei geg. Wrth iddo ei grensian, sylweddolodd Gethin pa mor unig oedd e mewn gwirionedd.